Xewani, a mi amukela eka nongonoko wa wena wa u swi kotise ku yini? Ma tshame na yena Thwasa Hendricks. Loko mi nge se subscribe, kombela mi subscribe. Mi byela na tichomi ta n'wina ti ya ka YouTube ti ya ti ya secha u swi kotise ku yini, ti subscribe leswaku channel leyi yi kota ku kula. Ya namuntlha episode hi lava ku tiva swa music hi tiva na swa vutomi a mi ri hi nga dyi nkarhi hi vheta hi nghena. Buti. Ahee n'wana mhani. Ahee minjhani? Hawa hi pfukile. Na hi pfukile. Kombela mi xeweta vavoni va chanel ya u swi kotise ku yini. Inkomu madala me ni to vitana ku madala hi ku hi tivana kusuka khale. Ni rhandza ku khensa ku va mi ni rhambile ka program ya n'wina ya u swi kotise ku yini. Ni twa ni ri very privileged ku tikuma ni ri ka nongonoko lowu. So a ni ta ku va valanguteri ekaya a va a va a va lunghe ku lungheka hikuva hi ta va hi karhi hi khumbakhumba swo tala na ku kombisana hi swa vutomi. Va nga rivali no subscribe. Inkomu. Va nga mi nga vheta mi va tivisa leswaku va nga va ri ku voneni ka mani laha. Okay mina hi mina Jonas Mhlongo vo tala va ni tiva hi ra N'wamitwa Funk ka music. Ni beburiwe la ka N'wamitwa khale ni to ka ni nga vuli ku khale wa rini. Ivi ni sungula xikolo a Nhlengeleti malembe ndzhaku swinene laha ni nga ku xinkavani xa mina xi kwala ka N'wajaheni laha ni nga tikuma evuton'wini ni suka loko ni ta va ni pase ntangha one lero a ku ri grade 3 ka nkarhi wa sweswi ni ya nghena exikolo xa N'wajaheni a ka ha ri higher primary ni lo fika ni nghena lembe rin'we ntsena ivi kusuka kona ku va na swin'wana swi nga nghenelela nghenelela evuton'wini hi ta swi khumba hi ku famba ka nkarhi ivi ni tikuma ni ya exilungwini eJoni eSoweto eDiepkloof. N'wamitwa Funk yi sungule njhani? N'wamitwa Funk i nhlangano wa ti-artist. Kahle kahle hi te loko hi tshamile siku rin'wanyani na lava ni hungasaka na voho ka music hi vuya hi va tela hi miehleketo ya ku hi fanele hi ta na ndlela yin'wanyani ya ku antswisa music hikuva ni ri munhu wa ku rhandza music swinene. Music i nchumu lowu ni nga sungula na wo khale swinene ko va mhaka ya ku nkarhi mhani nkarhi n'wana madala a wu kumeki swona hi mhaka ku heyi ti-responsibilities ti tele. So te loko hi tshamile siku rin'wanyana na lava a ni hungasa na voho hi swa music ivi hi va na miehleketo ya ku we need to come up with something different something lexi nga ta represent-a N'wamitwa Funk N'wamitwa ku va culture ya la ka N'wamitwa. Hi ve hi endla vulavisisi swinene leswi nga research hi kuma ku ri no hi fanele hi ta na genre yo karhi kumbe ndlela yin'wani yo karhi yo endla music ku hambana na lavan'wana. So ivi hi vuya hi tela hi miehleketo ya ku N'wamitwa Funk ku ta va ku ri vito ra kona. Vanhu vo ka va nga swi tivi ku N'wamitwa Funk swi vula yini, N'wamitwa i ndhawu kasi funk i xitayele lero swi vula ku ri N'wamitwa style hi ku komisa. Vanhu lava mi nga tirha na voho eka ntlawa lowu wa N'wamitwa Funk ku nga va ku ri va mani? Kahle kahle ku vulavula ntiyiso lowu nga helela ni tirhe na munhu wo fana na DJ Online loyi a hi tshama hi ri swin'we a studio i munhu un'wana wa kahle swinene a hi rhandza ku challenge-ana swinene ka mhaka ya music mara hi ndlela ya kahle. Loyi a nga na vuswikoti swinene hi va hi karhi hi tsundzuxana hi swa music. So kun'wanyani a hi kuma nkarhi wun'wanyani hi pfa hi ri na mavonelo yo hambana loko swi ta ka music mara a ku ngo va mhaka ya ku kumbexani ko va ku holova ko va ku a nkarhi wun'wanyani mavonelo ya hambana. And a swi ri kahle hi mhaka a swi hi tiyisa swinene. So ni tirhe na vanhu vo fana na va DJ Online, ivi hi va hi ri na munhu wo fana na Ishmo the producer, loyi a karhi a hi seketela ka mhaka ya music. Loko mo tsundzuka kahle, risimu ro sungula ra N'wamitwa Funk leri nga fika ri hoxa N'wamitwa Funk kumbe ri veka N'wamitwa Funk emepeni, ku ve leri ra xigubu Left and Right. Vanhu vo tala va ve va ri tsakela swinene, na vana lava tsinini a va hamba va ri yimbela kun'wana na kun'wana laha hi fambaka, va ku N'wamitwa Funk, xigubu left and right, xigubu left and right. So ku ri mhaka yin'wana leyi a yi ni tsakisa swinene, ku ri no, ingaku xivono lexi a hi ri na xona xi karhi xa humelela. So kasi endzhaku ka yona yaleyo ya xigubu left and right, hi ve hi endla swinyenyani swimbirhi. Loko ma tsundzuka nkarhi lowa khale, because na hi vanhu va ndhavuko, hi rhandza ndhavuko, ku ve nghoma yin'wana leyi nga va yi tsakisa swinene, yi hi fambisa, yi ve yi tlanga ka ti-radio station to tala swinene, hambi ku ri le ta national. So na vanhu va ve va yi tsakela swinene yaleyo, ku ri number 2 ya swinyenyani swimbirhi. Kasi ya vunharhu ku ve ku landzela ndhavuko, hi vulavula hi ndhavuko wa Matsonga, the way Matsonga a ya hanyisa xiswona khale, hi ku anakeni ma swi vona ku swilo se swi cincile. So na yona yi fike yi amukeriwa hi mandla mambirhi swinene, vanhu va yi tsakela swinene. Ku vulavula ntiyiso lowu nga helela, vanhu a va wu rhandza kumbe va wu rhandza swinene music wa N'wamitwa Funk na genre leyi nga le ka yona. So swi ve swi famba hi ndlela yaleyo, muhaxi, hi ku anakeni ma swi tiva ku ri vutomi byi na ti-up and down. Nkarhi wun'wanyani mi kuma ku vhele swa music i nge tshami langute ka swona ngopfu, hi boheka nkarhi wun'wani hi famba hi xambila laha ni nga tikuma nkarhi wun'wani evuton'wini ni nga xambila ni ya fika va Eastern Cape hi mitirho, hi ku mina vhele ni munhu loyi nkarhi wun'wani pfaku ni ti tirhelaka. Okay, hi ta va hi kha hi nghena hala na hala. Mintirho leyi mi yi tirhaka loko mi nga ri ka swa music, tanihileswi mi vulaka munhu loyi a pfaka a xambila, loyi a nga fika na le Eastern Cape, i mintirho ya njhani? Okay, muhaxi, since ni vurini kumbe ku hlamusela leswaku ni ve ni ya exilungwini khale, tiko xa ha etlele, hi ku beburiwa, ni beburiwe kwala kaya, kambe a ni ngo a ni kulelangi ngopfu kona hi mhaka vusiwana. Ni te loko ni karhi na ha kula, ni hlangana na swiyimo leswo tika, laha ni nga tikuma evuton'wini ni lahlekeriwa hi mhani na ha ri ntsongo. So a ku lahlekeriweni ka mehe hi mutswari wa xisati, xiyimo xi ve xi tika swinene, laha loko ni langutini ni kuma leswaku heyi, ni ri kotse, hi xilungu ku nga last born, ende ka hina hi 7 ya vafana, sesi i wun'we, lero hinkwenu 8. So ivi ene na swi rhandza ku vanhu va tiva mhaka leyi. Ivi endzhaku loko mhani va ve va hi siya, sesi va ve va ni teka, va ku no, va tshama na mina exilungwini. Loko ni nga endli xihoxo, ingaku ri lembe ra 1994, loko ni suka laha ka N'wamitwa ni ya eJohannesburg, eSoweto, eDiepkloof. Ni te loko ni fika a Johannesburg, ni fika eka xikolo lexi va xi vitanaka hi Giyani Primary School, hi mhaka ku ri anakeni a ni suke ni ri a primary, so a ni boheka ku ni qhuveka ni ya mahlweni. So gondzo ra mina ra le Joni ri ve leri tsakisaka swinene. Hi ta va hi karhi hi tlhuvutsa chapter yaleyo loko nkarhi wu ya karhi wu famba, kambe hi ku komisa, ni ve ni suka ni ya exilungwini, laha ni nga fika ni yisa tidyondzo ta mina ta le primary eGiyani Primary School. Xikolo lexi le a Diepkloof, a Zone 6, ekusuhani na Baragwanath Hospital. Vanhu vakhegula va xi tiva xibedhlele lexi, xi dumile. Hi laha ni nga fika ni yisa tidyondzo ta mina emahlweni ta primary. Ivi. Kusuka hi ku ya fika hi 1997 loko ni nga ndli xihoxo, i swa khale vhele, laha ni nga fika ni heta ntangha ntlhanu, ku nga grade 7, ivi ni pasa ni ya eka xikolo xa le henhla xa Malvern High School, xi le Johannesburg East. Loko ku ri ku ma tiva va Bedford View, va Eastgate, va Kensington, hi laha i masayiti ya kwalaha, laha ni nga fika ni sungula xitandati xa mina xa tsevu, ku nga grade 8, laha ni nga yisa tidyondzo ta mina ta le henhla kona. Xikolo lexi, muhaxi, xi ve xi ni vumba swinene, hi ku a ni hlangana na tinxaka to hambanahambana, laha a hi hlangana na Mazulu, hlangana na Matswana, hi hlangana na Valungu, Makhalati, Maindiya. So ni ve ni dyondza swo tala swinene eka xikolo lexi, hambileswi a ni ri n'wana loyi a ni huma ematikoxikaya. Ni ve ni va na nkateko walowo wa ku ni tikuma ni ri ka xikolo lexi xa multiracial, laha khale a hi swikolo swa Valungu. Hikuva ni ve na nkateko walowo, ni ve ni yisa tidyondzo ta mina emahlweni kona. Kasi ni va na ni ri na ku tsakela ku ri hi rin'wana ra masiku ni nga tikuma ni endle tidyondzo ta engineering. So nkateko wa kona ni kuma kwala xikolweni vhele. It was a technical high school lero ni vhete ni sungula tidyondzo ta mina ta engineering kusuka eka grade 10, ku nga standard 8, yeah. So laha ni nga va na nkateko lowukulu swinene, muhaxi, hikuva anakeni nkarhi wun'wani evuton'wini loko vutomi byi tika, tindlela tin'wani ti pfaleka, tin'wani ta pfuleka. Swi na nkoka ngopfu evuton'wini ku ri hi masiku ni minkarhi hi khensa sweswi switsongo hi nga na swona, ku va Xikwembu xi na makungu. Hi ta va hi karhi hi ya mahlweni hi karhi hi bula hi yona mhaka leyi. So hi ku komisa, hi laha ni nga fika kona, ku va ni suke laha kaya eJohannesburg, laha ni nga fika ni sungula kona tidyondzo ta mina ta electrical engineering. Ni ti sungule a high school eMalvern High, kusukela ka grade 10, yeah. N'wamitwa Funk i ntongo, i vunanga bya N'wamitwa Funk i vunanga lebyi byi nga duma swinene. Ene ni la ku twisisa swin'wana hi n'wehe, hi ku a mi na swona leswi swa ku tikukumuxa ku ha hi ku ni dumile, vanhu va ni tiva, ni ta hanya, ni ta cinca vutomi, ni hanya lebya so. Ni twa nga ku mi hanya ku fana na munhu un'wana na un'wana, so a mi na ku tikukumuxa. Ku va ku ri mi hlohlotele hi yini swa ku mi nga cinci mahanyelo man'wana? Na khensa. Mhaka yikulu leyi ni nga yi vona evuton'wini hileswaku hi nga pfumeli xiyimo xi hi cinca, muhaxi. Ma tiva loko hi karhi hi hanya, me ni vona vanhu hi fana hinkwenu ka hina, and the level of respect leyi faneleke yi va kona yi fanele yi fana. So a ni zanga evutomi bya mehe ni va munhu wa ku tikuma ingaku ni wo antswa kumbe ku tlula van'wani, hikuva ni ve munhu loyi ni nga kurisiwa hi ndlela ya ku hlonipha. Futhi ni ve na nkateko wa ku ni kulela kerekeni. Vanhu vo tala vo ka va nga swi tivi, ni kulele akerekeni swinene, ni kurisiwa kahle, ni nyikiwa nawu, ni dyondzisiwa ku hlonipha munhu un'wana na un'wana, lero loko Xikwembu nkarhi wun'wani xi ku katekisile vuton'wini, i nga titwi kumbe ku ti vona ingaku wehe i wo antswa ku tlula van'wana. Pfuna van'wana loko ku ri ku i ta swi kota. Loko ku ri ku i nge swi koti, a swi na mhaka, a hi nandzu, kambe i nga pfuki i hlekurile. So hi ku komisa, ku hlamula xivutiso xa n'wina, i ku swi kahle ku ri i hanya na vanhu hi ndlela leyi yi nga kahle na ku hlonipha munhu un'wana na un'wana, whether i lonkulu kumbe i lontsongo. Ti-challenges leti ti va koho eka music hi tihi? Ti-challenges ti tele, ti tele buti ti tele. Xo sungula ni nga vulavula mhaka ya ku la hi humaka kona foundation ko tala foundation hi yoho leyi yi karhataka swinene. Xa vumbirhi i research. Xa vunharhu i xikongomelo. Lero swilo leswi swinharhu ka swona swa fanela ku loko u ri ka mhaka ya music u swi tiva u va na swona na ku u ta hundzisa ku yini ka swirhalanganyi leswi kumbe ti-challenges leti. Hambiswiritano muhaxi a ni pfumeli ku vuswikoti laha makaya a byi kona. Vuswikoti byi kona naswona byi tele kambe lexi ni nga xi vona ku laveka support swinene na ku tirhisana. Ni vona ingaku ku na ku avana lokukulu kasi va khale a va vurisile va ku nyandza loko tihuku ti ri nyandza a ti tshoveki hi ku olova. Lero hi fanele hi va na moya wa ku pfunana na wa ku seketelana. Loko ho seketelana na tshemba ni tlhela ni pfumela leswaku hawa hi nga fikelela, hi xilungu va ri the sky is the limit ya. Music video luwa wa xigubu left and right a ku ri na vanhu va njhe vo King Monada vo the Double Trouble mi va kumise ku yini vanhu lava? Mi khumbe mhaka yin'wani ya kahle swinene. Loko mo languta music video luya a ku ri music video wun'wani wa kahle swinene. Nkarhi luwa wa khale loko ku ri ku ma tsundzuka a ku ze ku va na mhaka liya ya ku loyi i wa hala, loyi i wa hala, hi to ka hi nga ngheni hi vuenti ka swona. Kambe la a hi ringeta ku lava ku vuyisa tinqambi ta ka hina ku ri a hi vuyeni va ka hina vanhu va Limpopo, vanhu va Tzaneen, hi va nyandza yin'we. Hi ve hi vuyisa ti-artist to tala swinene, hi tirha na vona, hi va kombela ku ri no hi kombela ku ri hi endla music video lowu nga ta unite ti-artist. That's why mi kume ku ri na ti-artist to fana na va King Monada na va Double Trouble na va DJ Mofina, va DJ Selby. Lero a hi ri nyandza yin'we ende swi ve kahle swinene hikuva swi hi endle ku ri namuntlha hi sungula ku vona mihandzu leyi hi vonaka hi karhi hi tshovela ka tinqambi leti mi ti vonaka ta la kaya kumbe la Tzaneen. So swi ve na nhlohlotelo swinene kumbe nsusumeto ka mhaka ya music swinene. Le masunguleni ni twe mi vula ku mi kulele evuswetini tanihileswi nga vula ku hi ta va hi kha hi nghena hala hi pfa hi nghena nyana ka swa vutomi ku at least episode ya hina yi va yi ri na dyondzo nyana eka vanhu lava nga le ku voneni. Mi nga ku mi nga loyi ka nkarhi wa sweswi loyi a nga le vuswetini mi nga n'wi byela yini? Okay, vusweti buti n'wana mhani i jazi wa hluvula, wa hluvula. Ko tala lexi ni nga xi vona mehe ko a ni nge vulavuleli munhu un'wana na un'wana hi ku anakeni ti-challenges ta vutomi a ti fani na ti-background ta hina vanhu a ti fani. Lexi nga xa nkoka ngopfu evuton'wini i ku masungulo ya vutlhari rhangisa Jehovha. I think hi laha hi faneleke hi sungula kona kwalano. Xa vumbirhi hi fanele hi ti tiva hina vanhu. Loko mo languta vutomi bya masiku lama especially bya ti-social media nkarhi wun'wani bya mislead nyana because byi dlina byi vekele vanhu pressure. Mi kuma ku ri munhu i la ta ti veka ka xiyimo lexi a nga ri ku ka xona. So a ni ta ku a hi dyondzeni ku ri hi ti tiva hina vanhu, hi tiva vusiwana bya hina, hi lwa na vusiwana bya hina. A hi lwi na munhu, a hi le ka competition na munhu. Munhu a hi dyondzeni ku hi languta leswi Xikwembu xi nga hi nyika swona, sweswi switsongo hi nga na swona hi ringeta ku hi ti tiva ku hi nga yisa ku yini emahlweni hi sweswi switsongo hi nga na swona. Hi leyi ndlela ya kona muhaxi. Xo sungula i ku tirha hard, you must work hard. Xa vumbirhi i fanele u tirha hi ku tiyimisela. That's why mehe ni munhu un'wana wa ku a ni swi rhandzi leswiya swa ku no hungasa leswi nkarhi wun'wani mi kuma ku ri swi dyela vanhu nkarhi a ku na ku hungasa laha misaveni vutomi byi na purpose mhaxi byi na xikongomelo Xikwembu a xi ku tisanga laha misaveni ku i ta hungasa xi hi tise ku hi ta tirha ende we must have a purpose hi fanele hi va na xikongomelo because loko wo hanya u nga ri na xikongomelo u to dlina loko moya wu be wu ya hala ka left u ya hala ka left loko u ye u be u ya hala ka right u ya hala ka right that's why hi xilungu va ku if you don't stand for something you will fall for anything i mhaka ku a wu tivi ku wena u yime kwini u lava yini u lava ku endla yini hi vutomi bya wena ina ka buti n'wana mhani vutomi a byi olova ni pfumelelana na n'wina sweswo mara se hi fanele hi endlisa ku yini hi fanele hi khondla mavoko hi ku mhaka ku vutomi bya tika a ni nge endli nchumu hawa a hi ringeteni ku ri hi lwela milorho ya hina leyi hi nga na yoho because va ri norho wa humelela kambe wu to tshama wu ri norho loko i tlela and loko i tlela i to huma malanga. Ku na leswa swa ku a hi ngo na tirha hi ku tinyiketela ne ni tirha ni tirha ni tirha mi kuma ku e swilo swa koho a swi fambi maybe a hi ngo kambe swi nga va swi vekiwile leswaku a swi ta teka nkarhi wo leha. Munhu wa hi ndlela yaleyo mi nga n'wi byela swa ku yini ku na lava ku a ni ringetile 3 years hinkwayo ni karhi ni endla xilo xo karhi a ku na ku cinca na tshika ni ta langutisa swin'wana mi nga n'wi byela swa ku yini? Ni rhandza xivutiso xexo n'wana mhani evuton'wini hi fanele hi tiva nchumu wun'we kumbe nchumu wun'wanyana wa leswaku you must never give up before i fika ka xiteji lexi ku ni lava ku tshika i fanele i ti vutisa ku emasungulweni a na ha sungulela yini loko ku ri hi ku sweswi me ni ri ni lava ku tshika a ni sungulela yini loko ku ri ku u na yona nhlamulo yeleyo lero a swi bohi ku ni yi hlamula kambe hi ku komisa ni lava ku hlamusela leswaku you must never give up it can take time kambe you must never give up that's why hi xilungu va ku dreams delayed are not dreams denied hi fanele hi swi tiva nkarhi wun'wanyana evuton'wini ku va na mbilu yo leha swa laveka van'wanyana a swi va tekeli nkarhi ku humelela swilo a swi ringani ende swilo a swi fani ende Xikwembu a xi hi nyikanga ku fana wun'wani wo endla swilo namuntlha mindzuku swi humelela hi luya xinyenyani xi hahini i fambile wun'wanyana wa teka 3 years wun'wanyana wa teka 10 years wun'wanyana wa teka 20 years ma ni twisisa so Xikwembu xi hi vekele minkarhi yo hambanahambana ende hambi ku ri bibeleni xa vula ku loko nkarhi wu fikile mina Xikwembu ni ta swi endla swi endleka swi humelela so no pfumela leswaku ku lehisa mbilu swa laveka na ku tirha hi matimba na ku kombela ku pfuniwa ka van'wani lava i vonaka ingaku evuton'wini va ta ku pfuna because loko i ri munhu na pfumela ku ri kun'wanyana you need help i fanele i gongondza ka minyangwa yin'wani ku i kota ku pfuleriwa loko wu nga pfuriwi nyangwa luwa a hi makumu you must keep on knocking siku rin'wanyana rin'wana rivanti ri ta pfuleka hi leswi me a ni ta ringeta ku at least vanhu va ka hina a hi lweleni milorho ya hina swikongomelo swa hina purpose ya hina ya vutomi hi nga give up-eni hi nga tshikeni hi ku a hi sungulela yini hi fanele hi swi hetisisa phela hi swona n'wana. A mi ri tlhelela nyana le ka music leyi N'wamitwa Funk yi le ka record label yo karhi kumbe yi lo tiyimela hi yoxe? Ni tirhe na vanhu vo fana na Ishmo Ishmo ku ve munhu loyi a nga hi seketela swinene wa ha ri ku yi seketeleni na sweswi since ni hlamuserile ku nkarhi wun'wanyana ko va mhaka nkarhi kambe loko nkarhi wu ri kona ha nghena studio hi va hi ri ka Ishmo Records so i munhu loyi a hi produce-elaka i munhu loyi a hi pfunaka ka swa music ku hi kota ku hi kula hi ya mahlweni. Hi nga langutela yini hi nga langutela yini eka lembe leri kusuka ka N'wamitwa Funk? A hi teke nyana break a hi teke nyana break. Hi mhaka ku ri swilo since ni nga hlamusela buti ku ri ni munhu wa ku va ni ri busy swinene, ni tshama ni ri busy ka swilo swo tala swinene. So kambe ni lava ku tshembisa valandzeleri ni vaseketeri va N'wamitwa Funk leswaku N'wamitwa Funk yi kona, ya hanya, hi ha ta ya mahlweni hi karhi hi mi phamela. Ntsena ko va ku hi vanhu va ku loko hi endla music, hi rhandza ku endla music wa ku tsakisa vanhu, ene ma swi tiva ku swilo swa kahle swi teka nkarhi ku wupfa. So hi vanhu va ku loko xilo hi xi yingisela hi xi twa ingaku hayi, lexi a xi fanelanga vayingiseri kumbe vaseketeri, a hi xi humesi. So kambe swo tala swa ha ri ku teni. Va nga hleketi ku ri hi lo hela matimba, a hi helanga matimba, hi kona, hi le ku tirheni swinene swinene. Loko ni nga ndli xihoxo, ni sure ku timbirhi tinharhu ti koho, ko va mhaka ku ri hi tlhela hi nghena studio, hi ti languta kahle, hi kota ku ri hi ya mahlweni na music. Lava va mi nga pulana ku va feature lembe leri, ku nga va ku ri va mani? Ni ve na ku tsakela ku ni nga tikuma ni hlangane na munhu wo fana na King Monada. Ni te loko ni tshama hansi ni languta, ni kuma ku ri mina kumbe hina loko hi tinqambi ta Matsonga, so King Monada munhu un'wana wa ku i nqambi ya ku yimbelela hi Xilovedu. So I just felt ku ri loko ho hlanganisa that taste ya Vulovedu na taste ya Xitsonga, Xigaza, na tshemba ku swin'wana swi nga endleka nyana kwalaha. Kambe mo ni nyikanyana nkarhi, na ri ku consulteni na ti relevant stakeholders leti nga ku va nga ni pfuna ku ri at least hi endla ku ri norho lowu wu humelela. Kambe na va tshembisa leswaku swi ta endleka, it's just a matter of time. Hi to langutela ti-single ntsena kumbe album siku rin'wana hi ta tshuka hi phameriwe yona? Album yi ta va kona, yi ta va kona. Ko va ku ka nkarhi wa sweswi leswi, since ni hlamuserile ku ri no va busy busy, kambe a ni vuli ku ni busy ku tlula music, ku na music wu fanele wu phusha wu ya mahlweni, kambe i rhengu leri ni nga le ku ri languteni ku ri ri nga fikelela hi nga ri fikelerisa ku yini. Kambe i mihleketo leyi yi nga kona, leyi hi nga busy na yona. Kambe ka nkarhi wa sweswi ku ta va na single leyi nga ta huma ku nga ri khale, leyi hi nga le ku tirheni na yona. Ti-bookings ta N'wamitwa Funk hi tihi? Ti-bookings ti kona. Ku na our producer Ishmo Records, hi yena loyi hi mi fanelaka mi hlangana na yena loko ku ri mhaka ku ti-bookings na swin'wana na swin'wanyana. La ka N'wamitwa lani, ka ti-artist leti nga la ka N'wamitwa laha, N'wamitwa Funk loyi yi twaku yi navela ku tirha na yena ka rin'wana ra masiku, ku nga va mani? Mina ni munhu un'wana wa ku ni rhandza vanhu, n'wana mhani, and then ni munhu wa ku a ni hlawuli ndluwa ni siya hove. Munhu un'wana na un'wana loyi a nga na vuswikoti kumbe ku tsakela ka mhaka ya music, a na swi lava ni tlhela ni swi navela ku ri hi nga vonisana. Reason ku nga le ku dyondza a swi heli, muhaxi, hi dyondza masiku hinkwawo. A swi vuli ku munhu loko a ri ntsongo ka wehe a nge ku dyondzisi xa nchumu. Hi dyondza masiku hinkwawo, so na pfumela ku ri na mina na ni le ka level kumbe ni le vuton'wini, le ku hanyeni, ni fanele ni dyondzisiwa, ku ri na mehe ni kota ku na mehe ni dyondza swin'wanyana ka van'wana, na mehe ni kota ku ni share na van'wana experience leyi ni nga na yona. Mehe a no va munhu wa ku va na ku hlawula ndluwa eka hove, ni munhu wa ku rhandza ku un'wana na un'wana loyi a na ku hiseka, a nga na ku tsakela, a nga na ku tiyimisela, because ni munhu wa ku ni rhandza munhu wa ku tiyimisela kumbe vanhu va ku tiyimisela. Since ni hlamuserile ku ri a ni munhu wa ku rhandza ku ho hungasa, hawa, a ni hungasi. Loko hi tirha a hi tirheni, hi endla swilo swa serious leswi swi nga ta endla ku ri hi tisa ku cinca atikweni ra hina, hi tisa ku cinca a vutomi bya hina, hi va vanhu lava hi nga vanhu vo antswa, lava va nga ti-role model ka vanhu lavatsongo lava va ha taka, because hi fanele hi va ti-role model, hi va dyondzisa leswinene na ku endla ku ri. Va nga lahlekeli hi ku tshemba evuton'wini. Se loko siku rin'wana mo va a hi ngo a ku se tshama ku va na siku lera ku mi bukiwini hi siku ra so ene hala mi le ntirhweni se loko ro va ri ri kona mi swi endlisa ku yini? Me ni munhu wa ku timetable ya mehe yi tshama yi ri yi tshama yi tele. A ni a ku kona laha ni tsundzukaka ku ni ku a ni swi tivi ku ni ngo ndla yini. Ni munhu wa ku tshama ni ri busy, ni munhu wa ku rhandza ku hlaya swinene, ku hlaya tibuku, ni munhu wa ku rhandza ku tsala, ni munhu wa ku rhandza ku tirha, ni munhu wa ku rhandza ku khipha miehleketo ya mehe yi va busy. So a ni munhu ngopfu wa ku nkarhi wun'wani mi ta ni kuma ni lo tshama ni ku a ni swi tivi ku namuntlha ni ta ndla yini. Yimani mi byela leswi mhaxi, swi na nkoka ngopfu ku evuton'wini i ti khipha busy swinene ku endlela ku ri miehleketo ya wena yi tshama yi ri ku tirheni. Hi ku va ri hi xilungu, hi to pfa hi nghenisa na xilungu ku ya mahlweni, a swi na mhaka, va ri, "An idling mind is a devil's workshop." Lero miehleketo leyi nga ri ku busy na nchumu, Satan i tala ku nghenelela, ivi munhu a dlina a endle swilo swo huma endleleni, ivi vutomi bya yena byi dlina byi tlhelela ndzhaku. So ni avoid-a swilo swo fanisa ni sweswo. That's why ni ti khipha ni ri busy, ni ti khipha busy hi mintirho ya kwala jarateni, ni ti khipha busy hi mintirho ya xikolo, nkarhi na nghena xikolo ku ya mahlweni, ni ti khipha busy na ku ndla swa music, ni ti khipha busy hi swo tala ku ri at least miehleketo ya mehe yi nga tshami laha yi fikaka yi tikuma yi idle, yi nga swi tivi ku ri yi endla yini, yi suka kwini ya kwini manje. No, mara a ku tshama ku va na loyi a nga rila ku N'wamitwa fangi hi rhambini, a ya ha kotanga ku fika, yi dye mali ya hina yi nga ha fiki? Hawa, hina kusukela ku ve hina hi ve vanhu va ku hi ya tshembeka swinene. Loko hi endla xitshembiso ha xi fikelela. Hi vanhu va ku hi tirhisana na vanhu swinene na ku vonisana na vanhu. Na hala ku ya eku pfaleni, mi nga ku mi a hi ngo ku na swin'wana leswi mi ngo a hi fanekelanga hi famba lani, mi nga swi vulavulanga, ku nga va leswa njhani? Word of the day, va ka hina no rhandza ku vula marito lamawa: ndlela ya vutomi yi lehile. Hi xilungu va ri, "Don't burn bridges." Ko tala loko hi karhi hi hanya laha vuton'wini, hi pfa nkarhi wun'wanyani hi khudlunyeka kumbe hi kandziya swinkunwana, kambe i mhaka ya ku na mhaka ya nkoka ya ku hi fanela hi phahlelana mariyeta, hi mhaka ku ri ti-grudges a ti hi yisi ka helo. So a hi ringeteni ku ri hi kombana rirhandzu. Loko wa rikwerhu a ta a karhi a rila kumbe a ta a karhi a khwita ku hi makwenu ni tlhave hi muti, a hi ringeteni ku ri hi n'wi yingisela, hi n'wi tlhavula mutwa wa yena, ku endlela ku ri vutomi byi kota ku byi ya mahlweni. Na loyi a tlhavuriwaka muti, a nga ri loko se a vona ku i tlhavuriwe muti ivi a ku, "Hawa, a va ni tlhavulangi muti wa kahle," va lo ya va karhi va ni vavisa, leswi ku nga ku bena ti-bridges. So swi na nkoka ngopfu evuton'wini ku ri loko u hundzile ka buloho rero, i nga hodlozi, ku ri na van'wani va kota ku va hundza. So ko tala mi kuma ku munhu loko a hundzile ka buloho ro karhi kumbe a humelerile, a nga ha lavi ku pfuna van'wana. A hi pfunaneni van'wanyana. Ku humelela a hi ku va hina hi ri malengelengeni. Ku humelela, hi humelela hikuva hi karhi hi pfuna na van'wana laha endzhaku lava nga le ku teni, ku ri na vona va va vanhu vo antswa. Hi nga tshami na information. A ni believe-li ku ri knowledge is power. No, knowledge is not power loko u nga yi share na vanhu. Vutivi byi fanele byi hangalaka. Hi nga ri no swo va swa me ntsena. A ku na swa me ntsena, a ku na munhu loyi a nga beburiwa a karhi a tiva swilo hinkwaswo. Hinkwaswo swilo hi swi dyondza laha misaveni, hi swi dyondza ka vanhu van'wana. Se hi nga vi na makwanga, hi nga vi na vuciva. A hi ringeteni ku ri hi tirhisana. Na pfumela, ni tlhela ni believe-la ku ri loko ho khomana hi va nyandza yin'we ka hinkwaswo, hi ta hlula. Ku nga va ku ri mhaka ya music, ku nga va ku ri mhaka ya vutomi, loko ho tshama hansi hi vonisana, ivi hi veka swirilo swa hina hansi, ku tiva mani mbuyangwana. Nkarhi wun'wani i kuma ku problem leyi hi nga na yona, a ni ri na yona, me ni hundzile ka yona, ni to tshama na we hansi ni ku kombisa ku he mfo. Vona nze ni nga hundza ka xiyimo lexi me ni endle 1 2 3, so ivi i kota ku i pfuneka. Hi nga tshami na ti-problem ka hina, ti-problem ta dlaya. A hi ringeteni ku hi share, a ku na munhu loyi a nga toya loko a hlangana na ti-problem. A hi vonisaneni, hi va hi karhi hi kota ku pfunana, vutomi byi karhi byi kota ku byi ya mahlweni. A na ha rivali swin'wanyana vhele loko se a ha songasonga N'wamitwa Funk. Ni ta mi vutisa swilo swi ri swimbirhi, swivutiso leswi ni ta kombela mi ni hlamula xikan'we. N'wamitwa Funk, a ku na ti-artist leti bifanaka na tona? Xin'wana, N'wamitwa Funk yi tsakela ku vona yini eka ti-artist ta ka N'wamitwa? Okay, ku hlamula mhaka ya beef, muhaxi, no hlamusela ku ri vun'we bya laveka. A hi tshiketeni mhaka ya ku kombana hi tintiho. Ni hlamuserile ni ku a hi kombaneni rirhandzu, loko wa rikwerhu a ku i kombela ku pfuniwa, a hi n'wi pfuneni. Hina Matsonga Machangani a hi vanhu va tinyimpi, ma swi tiva, hi vanhu va rirhandzu. A hi kombaneni rirhandzu, hi kombana ku seketelana. So hi ku komisa kumbe ku hlamula xivutiso xa n'wina, hina van'wamitwa Funk hi believ-ela ka discipline, self discipline. Self discipline in a sense ya ku a hi lwi na munhu, we just make music, and ha pfumela ku soriwa. I xin'wana lexi xi karhataka vanhu, hi ku munhu i ta ku wa n'wi tsundzuxa kumbe wa sola, van'wana va swi lava ku soriwa, ivi a ku no, wo ni zonda, wo ni jelezela. Kasi no, hi nga teki xilo xin'wana na xin'wana hi xi endla personal. Nothing is personal. Xilo xikulu, loko vanhu va ku sola, amukela swisolo na swibumabumelo. Hi laha munhu a kulaka kona, i pfumela ku tsundzuxiwa. A hi rhandza ku khensa tanihileswi se na nkarhi wu nga hi siya. Inkomu. Hi rhandza ku khensa ku va mi nyike nkarhi hi ta dyondza swa vutomi na swa music xikan'we, hi ku za ni swi endle hi ndlela leyi. Ni vona mi ri munhu loyi a kotaka ku motivate van'wana. Se hi khensini nkarhi wa n'wehe. Hi rhandza ku khensa na n'wina vavoni kwahala kaya, tshama na hina hi minkarhi hinkwayo. Inkomu. Inkomu, inkomu.